Dagi aql-aɣ di Amenino. Tfehmem? Amenino, ha nṭak. Muqel lbaburat ata. Tigad i yettawin Lǧazirat Lamirat. Ha-t-ak. Sdiplasin di lebḥer, xedmen ssehra deg yiḍ. Ay wallah. Voilà, ha-t-a. Ha-t-a. Wagi sfiri d la gare-nni, wagi trekbeḍ s les cartes. Galata, ha-tt-ak ar tiɣilt-ihin akken twalam, ar tiɣilt-ihin usawen, ha-tt-ak syin Galata. Wagi ha-t-a. Ha-t-ak wayen akken d lǧameɛ. Wayen qqaren-as lǧameɛ n Amenino. Tura mazal ad kent-nernu, tura nekk tedduɣ ɣer cariɛ Teqsim, cariɛ Teqsim yekfa-yi lweqt. Yeɛni, ad aliɣ alma d Galata, parce que cariɛ Teqsim meqqer, meqqer, ça veut dire belli ad ḍewreɣ deg-s. Akka, mazal cwiya ajdid, ncallah, mazal yella ujdid. U surtout la Turquie neɣ Istanbul-agi, ddeqs leḥwayeǧ i yellan deg-s, ddeqs les monuments i yellan. Mačči d ayen, je conseille tout le monde, yeɛni, ad d-asen ad tt-id-visitin, parce que mačči d lḥaǧa i iweɛren. Et c'est la première expérience-iw, atan ssneɣ amek leḥḥuɣ, sseqsayeɣ. Ma tḥeṣli, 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 yella GPS. Neɣ mulac tabeɛ iberdan. Akka? Barakallahu fik. Wagi d aseggad. Dagi aql-aɣ suf le pont. Suf le pont, tfehmem? Aql-aɣ mazal, mazal cwiya kan akka, ad ffɣeɣ si le pont-agi. Ṭak lbabur. Ṭak. Voilà. Ṭak. Ɣer dihin akka. Wagi d tunnel. Bac kan nerkeb tamacint-nni taqdimt. Tfehmem? Ha-tt-a. Ha-tt-a, wagi d tunnel. Ha-tt-a. Wagi terkeb tunnel. Tura daxel. Which is one of the most famous symbols of Istanbul, serves 2,500. Wagi tettwalim akka aytma. Wagi tettwalim akka aytmaten. Wagi d ltra aqdim. Yesɛa lqern u 44 sna. Yeɛni netta d aqdim akk di le monde. Après ltra n London. Akka aytmaten, d tasawent, subḥan Allah, mazal yettgardin l'origine-nsen. Nekni ha-t-ah. Mi d-neffeɣ, ha-t-ah. Listiqlal, Kadici, yeɛni cariɛ Listiqlal, brant-d 400 mitra. Akka. He? Anneciğim, bu kadar. Ne? Gerçek olan Ne dedim? Bir daha söyler misin? Tam gününde geldik. Tam gününde çıkıyoruz. Şey. Ya bu da bizim Zafer Bayramımız. Aynen. Ben 4850 liraya aldım. İşte Coşkuyla kutlandı diyecek.